Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji, mwaswera bwanji Amalawi anzanga konse kumene muli? Mwaswera bwanji madzulo alero pa 30 July 2024? Mwaswera bwanji konse kumene muli? Ine ndine Pastor G Tembo kuchokera ku Thyolo, T/A Vumbwe, Chimbalanga Village. Muli bwanji kumpoto? Muli bwanji kumwera? Chigawo cha chigawo cha chigawo chapakati muli bwanji? Muli bwanji abale anga nonse konse kumene muli? Muli bwanji? Ine potengera ndi mmene zikuyendera zinthu mdziko mwathu, ineyo ndikukhala wodabwa kwambiri. Ndikukhala wodabwa kwambiri ndikamaona mmene MCP ikuyendesera zinthu zake mdziko lathu lino. Ine ndikukhala wodabwa kwambiri. Ndikukhala wodabwa kunena kuti kodi aChakwera simudziwa kunena kuti Amalawi amakonda nsima ya ufa wachimanga? Zokuti anthu mdziko lanu amakonda kudya nsima, inu zimenezo simudziwa? Mmene mmatenga boma ilili inu aChakwera ndi chipani chanu cha MCP, simmadziwa nawo kuti Amalawi zimene akufuna ndi izi, zimene asakufuna ndi izi? Inu aChakwera simmadziwa? Ndikufuna ndikufunseni inuyo aChakwera, mmene mmapita madera osiyanasiyana dziko lonse la Malawi kumakachita kampeni okuti anthu akuvotereni, kodi Amalawi sanakuwuzeni zimene zikusowekera pa moyo wawo kuti inuyo mukalowa mboma muzachitire? Sanakuwuzeni inuyo kuti Amalawi azipita azikakuvoterani chinali chiyani? Kodi mesa panali pangano pakati pa inuyo ndi anthu, mutalonjeza zokuti anthuwo muzachitira mukazalowa mboma? Kodi inu Amalawi sanakuwuzeni zosowekera zawo? Inu aChakwera, Amalawi sanakuwuzeni zosowekera zawo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku? Sanakuwuzeni? Lero lokuti inuyo muzikakweza ujeni ma groceries, chadza ndi yani? Lero kuti inuyo aChakwera muzikhala munthu mmodzi oyambirira kukhala pasogolo kukweza chakudya mdziko lathu la, ujeni, mdziko lathu la Malawi, chadza ndi yani? Chadza ndi yani chokuti inuyo aChakwera lero lino muzikagwesa mphamvu ya ndalama yathu ya kwacha? Tsiku lilonse ndalama yathu ikugwa pansi. Chadza ndi yani chimenecho? Chadza ndi yani chokalimbikisa katangale mdziko mwathu lero lino? Dziko lathu, dziko la Malawi, katangale wangosanduka chizolowezi. Wina aliyense kukacha akungopanga zimene iye akuzidziwa. ACB mdziko lathu inatha kalekale. Zonse kuti mdziko lathu la Malawi muli ACB imene imagwira ntchito, palibe. Inu aChakwera munayithetsa ACB, sikugwira ntchito. ACB munayithetsa. Kodi munthu amene ali osaba, munthu amene amakhulupirira kuti iyeyo amakhulupirira kudya ndalama yake imene iyeyo wayikhetsera thukuta, angathetse mphamvu za ACB? Inu munanena kunena kuti muzapereka mphamvu ku bungwe lija la ACB kuti lizakhale likufufuza wina aliyense okuba ndalama za boma. Ndipo inuyo aChakwera munanena kunena kuti akakhale wamtambala muzakhala mukuyisakasaka. Nanga timuona kuti ndalamayo yasowa lero. Chadza ndi yani kuti inuyo aChakwera muzikalimbikisa umbava mu dziko lathu? Chadza ndi yani? Dziko la Malawi ngati likumana ndi mavuto pakali panopa, inu aChakwera ndinu mmodzi mwa anthu amene mwadzetsa mavuto ankhaninkhani mu dziko lathu. Ndipo inu aChakwera munalankhula kunena kuti pasanathe 3 years mukazaona kuti inuyo ndithu zinthu sizikuyenda mdziko chitengeni dziko ngati president, mukazaona kuti zinthu tikazaona ife kuti zinthu sizikuyenda mukati ka pasanathe 2 years muzatula pansi udindo, munatero. Lero lino inuyo aChakwera chitengeni udindo ngati president, kufika na lero lino ndi chiyani chimene chasintha mdziko lathu? Ndi chiyani? Ndi chiyani chimene chasintha mdziko lathu? Ndi chiyani? Mukanena kunena kuti DPP ilibe chitetezo, DPP chitetezo mulibe, anthu akungophedwa, munkatero. Kodi lero lino kuti titenge ulamuliro wanuwu ndi wa DPP, Tiyerekeze, tiuyerekeze ulamuliro wanu ndi wa DPP. Ndi ndani amene amadziwa zakufunika kwa kokhala ndi chitetezo mdziko? Angakhale mwana wa standard 3 or wa standard 4 olo wakumkaka akhoza kuyankha kunena kuti Achakwera ndi munthu mmodzi amene walephera kuyika chitetezo pakati pa anthu. Angakhale mwana olo wakumkaka atha kunena kuti Achakwera ndi Peter Mutharika, wakuba ndi Achakwera. Akhoza kunena zimenezo mwana, olo mwana wakumkaka akhoza kunena. Mwana wakumkaka akhoza kunena kuti Achakwera ndi Peter Mutharika, Peter Mutharika ndi oleza mtima, Peter Mutharika amakonda wina aliyense kumpoto, kumwera komanso chigawo chapakati. Olo mwana wakumkaka akhoza zimenezi kukuwuzani. Achakwera akhoza kukuwuzani zimene zizi inu Achakwera, potengera limene inuyo muje mukuyendesera dziko ili. Fa dziko ili inu Achakwera mukuliyendesa mokondera. Aprofesa Arthur Peter Mutharika, Abingu wa Mutharika, mzimu wawo use mumtendere, Abingu anapanga chitukuko dziko lonse la Malawi. Kwanuko kukuja kulilongweko Abingu apangako zitukuko za nkhaninkhani, pamene inuyo chigawo chakumwera, chigawo chakumpoto mukulephera kupangako chitukuko. Zitukuko mukupanga chigawo chapakati. Tili ndi Bingu kumene koko, tili ndi Bingu Stadium kumene koko, anapanga ndi Bingu imeneyo, ulamuliro wa Bingu. Mukanakhala inuyo Achakwera, moyo ndi mtima wa nkhwizi umene muli nawo inuyo, imeneyoyo simukanamanga kumwera, sizikanatheka. Chifukwa chiyani? Inu Achakwera munabadwa munthu, munabadwa wankhwizi. Inuyo ndinu munthu wankhwizi, munthu wa jealous. Simufuna kuti mutenge zabwino mukayike kwa anthu ena, mmafuna kuti zabwino zonse zikhale dera limene inuyo mukuchokera. Kodi ndiye inuyo mukati phee kuona, mukuona kuti umene mukuyendesa inuwu, mukuyendesa usogoleriwu, ndiona kuti ukukomera wina aliyense, kapena kuti usogoleriwu munalowa kuti muzasangalatse anthu akwanu basi? Tikamatengatu usogoleri, kaya ndi uMP, kaya ndi ukhansala, ukhansala ndi upresident ndi uMP ndi zinthu ziwiri zosiyana. UMP umatukula dera limene iweyo ukuchokera, ukhansala umatukula dera limene iweyo ukuchokera, koma upresident umayang'ana dziko lonse la Malawi. Ndiye inuyo zimene mukupanga inu Achakwera ndi zinthu za tsankho kwambiri, zinthu za tsankho. Palibe olo chimodzi chimene chikuyenda mu ulamuliro wanu, palibe. Ndibwere pa mfundo ya kukakamira kwa a Saulos Chilima ku chipani cha MCP. A Saulos Chilima kukakamira kwawo ku chipani cha MCP, ineyo ngati Pastor G Tembo ndine munthu wodabwa kwambiri, chifukwa Achilima chipani cha UTM si chawo iyayi. Chipani cha UTM ndi cha chinali cha malemu Saulos Chilima, ndi amene anali mwini wake wa chipani chimenechi cha UTM. Saulos Chilima ndi amene anayambisa chipani chimenechi cha UTM, ndiye chinali chache. Lero lino ndizomvesa mphwayi kwambiri, zogwesa mphwayi, zomvesa chisoniso kwambiri. Chilima anaphedwa imfa ya nkhanza ngati imene ijayo. Kuphedwa Chilima atapangirapangira zabwino ayu MCP kwayika pa mpando. Lepano MCP akudya za mafuta, lepano nkhope zawo zasintha, kuli kunenepa, akuyenda magalimoto abwino abwino, agula manyumba ankhaninkhani, agula zipatala za nkhaninkhani, zimene iwo anthu amene wawo ali nazo pakali pano, zimene akuyendesa lero pano. Pa Saulos Chilima nduja anaphedwa limodzi ndi anthu ena, kuphedwa. Lero pano a UTM akuti ya, ifeyo ndimene zililimu sitikufunanso kuti tikhalenso limodzi ndi anthu awa, ifeyo tifuna tituluke mu mgwirizanowu. A UTM anatuluka mu mgwirizano uja. Inu amayiko usi mukusalira momo nkulankhula kwanu, mukupereka miyambi, miyambi yopanda pake, so ngatiyo miyambi yopanda tanthauzo. Ndipo kodi miyambi iyi, kodi inu miyambi, kodi mwambi tu tikawapereka mwambi, timakhala kuti mwambi ujawo tisanaupereke mwambi ujawo, timafunika kuti tiyambe kaye tautanthauzira. Kodi mwambiwu ukutanthauzanji? Sono ine ndikudabwa kwambiri ndi nduna zimene zili mu chipani chimenechi cha MCP. Miyambi yake imene mmapereka inuyo akuluakulu a chipani cha MCP, mmapereka miyambi yona kuti oko anthu amadzuma ona kuti kodi iwowo anaganiza bwanji? Miyambi munapereka mwambi inu a Michael Usi, mana kuti ayiye nthiko, ine ndi nthiko ndizingophika. Kodi inu okhala munthu wabambo, inu okhala munthu wabambo, ndizoona mungalande mphiko, mungalande nthiko munthu wamayi kumene kuti basi muziphika ndinu? Zimene zona inu mmatanthauza chanji chani pamene mana kuti ayi, ineyo ndi nthiko, he, ndizingophika basi? Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ineyo ndikumva chisoni kwambiri kamba ka anthu amene malemu Saulos Chilima anakhulupirira ngati kuti anthuwo ndi anthu amene angamuthandize. Lero lino anthu ajawo ndi anthu amene akuonesa moyo woyipa kwambiri, chifukwa kukakamira mu chipani cha MCP ndi kuonesa moyo woyipa kwambiri, angakhale kubanja kwa a Saulos Chilima. Anthu inuyo angakhale akubanja la Saulos Chilima mwaopsa kwambiri nonse amene munalowa mu mgwirizano umene uwu, mu mgwirizano wa tonse mutachokera ku chipani cha UTM. Mwapereka mantha kwambiri ku banja la Chilima, mwapereka mantha kwambiri ku banja la anthu onse amene anaphedwa kuchikangawa kucha pokakamira mu chipani chimene chichi. Inuyo anthu inuyo mukudabwisa kwambiri fuko la Malawi. Anthu ambiri ali ndi mafunso opanda mayankho, chifukwa ine kuganiza kwanga, inu a Michael Usi okhala munthu wamkulu, inuyo ngati munthu mmodzi amene munali vice president, nkuganiza kwanga inuyo mukanakhala limodzi ndi Akaliati, mukanakhala limodzi ndi a Felix Njawala, mukanakhala limodzi ndi a onse amasangwi, mukanakhala limodzi ndi ena onse akuluakulu a UTM, mukanakhala nawo limodzi ndikufufuza kunena kuti kodi chimene chadzetsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga ndi chiyani, kuti a Saulos Chilima aphedwe, apezeke kuti a Saulos Chilima lero lino ndi malemu? Kodi chinachitika ndi chiyani? Ine ndinodabwa ndipo ndine munthu otuntumira poona na kuti inuyo a Michael Usi mukulephera kuti mufufuze za imfa ya mkulu wanu amene anamwalira mosadziwika bwino. Lero Akaliyati okhala munthu wamayi ndi amene agwira namanja ndi achina Felix Njawala kumafufuza kuti adikire amve chenicheni chimene chinapha a Saulos Chilima ndi chiyani. Inuyo a Michael Usi mwakangalika ndi uvice president, nkumakala mana kuti ayi, ineyo okhala mwana wa amphawi sinayembekezere kuti ndingalawe mpando umene uyayi wa uVP, ine ndi mpando umene ndi usamala. Mwayiwala kuti mufufuze za imfa ya Achilima. Lero pano mwakangalika ndi mpando wa uvice president. Ndimafuna ndikuwuze kunena kuti pamene munthu umaona ngati kuti zinthu zako sono zayamba kuyenda, ndi pamene ena amatha kuona sono kuti zinthuzo zikubwerera mbuyo. Chifukwa ineyo ndikuganiza kuti inuyo mukanakhala munthu winake kuti mmaganiza bwino, a Michael Usi, mukanakhala pansi ndi achipani chanu cha UTM ndikulingalira mozama na kuti kodi chimene chachitika apa ndi chiyani? Zatheka bwanji lero lino na kuti Achilima afe muimfa ngati imene ijayo? Mukanakhala pansi ndikulingalira mozama, kuwunikira kuona kuti kodi apapa ndi mmene zililimu zinthu zikuyenda bwanji? Chifukwa ifeyo timakuonani monga ineyo ndakhala ndikudziwana a Michael Usi kudzera mu zisudzo zanu zimene mwakhala ineyo mukupanga. Ineyo ndimati ndikamamvera zisudzo zanu ndimakutengani ineyo kukhala kuti ndinu munthu wokuti oganiza bwino kwambiri, ndipo ndimakutengani kuyekeza kuti mutakhala kuti mwina mwapasidwa mpando, ndiye kuti mukhoza kuyendesa bwino kwambiri mpandowo potenga ndi zimene inuyo mmalankhula m'masewero anu. Lero lino ndi zimene zikuchitika izizi izi, ineyo ndine munthu wodabwa kwambiri. Ine ndinachesa kuti chinali chamwayi poona kuti Achilima afa imfa yosadziwika bwino, inuyo muli mkatikati mwa UTM mo. Ndinachesa kukhala chinthu chamwayi nakuti inuyo ndi anthu ena mukhala pansi mufufuze za imfa imeneyi posathamangira kulandira mpando wa vice president. Chifukwa ndi zodabwitsana kuti anthu Imfa yachitika, aChilima anangoti kuyikidwa kati lero, iMCP anakhala akupita kumakawuza amayi Mary Chilima kuti akhale vice president, ngati njira imodzi yona kuti anthu awawa ife timadaona. Ah, kodi iwowa anthu azawo akulira lero pano, akulimbana ndi kuthamanga kuja kuja kumapasa anthu mipando chifukwa chiyani? Chifukwa chiyani? Akuluakulu nonse mdziko lathu la Malawi, tiye tikhaleni osamala tonse, tikhale osamala tonse. Wina aliyense kumene ali akuyenera nakuda kuti akhale ndi mtima osamalira dziko la Malawi. Dzikoli ndi lathu, ayinake olisamalira dzikoli ndi ifeyo. Tiye tisamalireni dziko lathu, tilikonde dziko lathu. Dzikoli ndi lokhali, palibenso wina amene angawombole dziko lathu koposa ife aini yake. Komanso powonjezera apo, ndimafuna ndipereke uthenga ku zipani zonse zosusa boma, kunena kuti tachitanipo ni kanthu, mutengere nkhani ku khoti, mutengere nkhani yani yokhuza chisankho ku khoti, kunena kuti ifeyo ngati Amalawi tikufunana kuti pokavota tisagwiritse ntchito ma ID, chifukwa ma ID ndi amene chipani cha MCP chifuna kuti chibere masankho. MCP afuna abere masankho pogwiritsa ntchito ma ID. Ndiye ifeyo ngati nzika za dziko la Malawi tinena kuti ifeyo ma ID sitikufuna kuti tagwiritse ntchito. Wina aliyense amene ali nzika akavote. Anthu azikatenga makalata kwa mfumu andera lawo, anthu akavote. Wina aliyense azapite kovota, chifukwa mmene zilili zinthu zindziko mwathumu, zinthu sizili bwino. MCP yalephera kulamulira dziko lero. Asadzikakamize kutikakamiza ifeyo pamene tisakufuna. Tizaonekeka kuti tavotera tisanavotere, njoka yoti alamulirenso. Iyayi, wina aliyense, zipani zonse zotsutsa zipite ku masankho, owina akawine, oluza akaluze, posagwiritsa ntchito kuba. Ineyo nkuona kwanga ndikuona choncho. Azipani zotsutsa boma, tenganipo ni gawo, chisankho chizakhale cha dongosolo, tisadzagwiritse ntchito ma ID. Amene akufuna anthu akapambane, amene asakufuna anthu akagwe malinga ndi zintchito zache. Ineyo kuganiza kwanga ndiwaganiza choncho. Komanso maka kwambiri ndafanso ndisindike pa nkhani ya pamene mukupita ku zisankho, inu a DPP ku convention, samalani, samalani, wosavotera anthu achinyengo, wosavotera anthu achinyengo amene alandira ndalama, eya, amene alandira ndalama kuti akasokoneze ndithu msonkhano umene wa DPP. Musavotere anthu achinyengo, wosavotera ya, musayerekeze kuwavotera anthu ose achinyengo amene alandira ndalama. Osavotera, osavotera. Ndimo amene wa Ambuye akudaliseni konse kumene muli. Ambuye akudaliseni. Zikomo.